Karbi Anglong pini nangtum aphan paklang ponji lake, chinghon achor pini, sok khasi ke-en mati di, lasi pini ke-etang apot kachiphu jusi pini abangke kachi-e thulo. Nangtum nang non neli paklang po de. Tang tang tang. Jo. Asok abangke lahenlo jo, ke-etang apotsi di, khasi ke-en mati di, lasi ke-etang adim phuthusi di, non chinghon achor abang di, adura kaprek along mati di, along kaprek alongsi do non, ladak pen phusi. Jo, ladak abang ebomlo non. Arni. Hi guys, sopik. Khasi asok. Jo, ke-elok lo. Arni seme sopik ajo, sining ta color ekdom langmevik. Ako achom kethak pusi ke-e thulo. Jo, guys, nang lang no. Jo, ke-elok lo lake, ke-e ta prap. Jongsi ke-e prapjin pute like pen comment ke tengne rinne dei. Jo, lapu-an seme e thailo, labangke khasi ke-en aphan non phubomlo, ladak seme lap phu lappo, e thupo ladak ta, ladak ta ebomlo, lapu-an seme e laplo per nangtum aphan ke-e arni seme nangpaklang ponlo pusi di, non abangke adilir langhemham anlo. Hem asor ke di, ketak loklong ko di, ke-e thupo, ephar ave la mati di ke-e, ke non abangke di, la ephar seme e thupo, non la tak ko-an ke di, labangso asok ko di, dak nang-e thupo di jo. Tak titi di lapu abang ephit ke di, asok meme di aji mati di, lasi jo di, la tak esong ko di, sok nang-e thupo, jo, anarni keso ta di. Ephar e-etlo masingke di, ephar e chotlang masi non abangke ketak lo. La tak lapsi e thupo ke di laso sok. Amo hera son thakthak e thupo, phusi e thupo da. Lang ba he. Langno he di ARC star lo di, arni chingto-ong ma he bhai ta jo. Hala abang di chetlo ta di. Nu, kelok niki. Lok le, langno ong di arni chingto-ong si bang e thuran lo jo labang di. Jo, e prap di ah. Nephan ke nangpa-e dun longle, chinghon pik mati di. Amat nang-edunri pu di jo. Amat ne abangke edunri detlo. Arni so big buko. Sek lagi. Hoi. Arni so. Arni so ta e nangkok ho. Jo, an arni keso ta lake di. Tangsi mane. Dilele big ah. Pok aphan ke chelang nangkok ke lai, pok aphan he jo. Arni keso ong ma di, amahang er lap anlo hem asor ta. Non si jorpan nangthon, jorpan cho-et pang ko di. Chi-e thuphit lo lake. Phu thupo ma kong ke. Anke non di phu thupo, anke dak e thupo. Lapusi phu chomchomsi ebomlo. Kephu nai dovik nang mati di, hala lirsi aphan do adim ke. Khai ulo dak ke first pensi edetlo, khasi en di komatsi. Dak kephu loklo. Arni sopik an pini thu ke di, chingtang sitame chitorem ah. Jo kephu loklo. Henot vek an lake di, ladak phu lap pensi ko. Ladak ta ke-e thu nai mati di, ta adi achili abang ahin do-opo lasi. Guys. Jo. Thangthi ulu ida prang pusi. Like, comment, subscribe, tik lek tingni tum tingni kino. Jongsi kelang pening sam-ik pulote, nanglitum like, comment ketengni rino. Kuha ko? Awan po. Jo, nephan kekhu enam than ho. Kekhu pon pipon non. Jo, hano ke. Pon le ke rong lo, rong simi di inglong hoi mati di jo. Jo. Methang ke arsi angjo. Arni, nephan kesok sitame nangpa-i dun longle, arni so-ong kumai di. Ne abang ke pu jui dun thap rong ya lo ya. Jo, ne abang ke di sok idunde amatsi, jo, mendu tibin kesang dun lok ne abang ke di nangpa-i longle di amat hedi. Ne ok renui hi mati di nephu keso. So, sitame iphu arting hi amatsi arni chingtu dun nangji lo amatsi ne abang ke idunde lo. Chinghon achor abang si ilo, nephan abang ke tibin dodam moi pu ma ne abang ke tibin sang rong jo. Kejui dun lok pu ya ne abang ke di, ne siki nangji apotsi di, hem asor si i rong. Nanglitum jongsi labangso channel kelang pining sam pulo tangte nangtum like, comment, share, subscribe lake nangtum tengne iknon korte ik. Kadokave chorpi atum anta nang support dun tha, nangtum kelang pining sam pulote nangtum like, comments ke tengne non.